الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تبتم فهو خير لكم. Нагахь аша тоба дахь, и шуна гӀолехь ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела тоба дарх лаьцна дуьйцур ду вай. ТӀейогӀуш еза хан ю вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна совгӀатана белла хилла болуш болу мархи бутт герга бу вайна. Эцу мархи баттана кечам бан беза вай. Эцу кечам бар хӀун ду те аьлча, тоба дар. Эцу 11 бутт чохь вай дуккха а къинош летийна хир ду, вайгара дуккха а ледарлонаш елина хир ю. ДӀабаханчу мархи баттахь хилларш хӀокху мархи баттахь хир бац, дуккха а кхелхинарш хир бу. Юха мархи бутт тӀебалале вайх бух мила вуьсур ву хаьаш дац цхьанне а. Цундела а эцу баттана кечам беш, вайгара дийна хила долуш долу къиношна баккъала а АллахӀ Деле гечдар доьхуш, доггах хила долуш долу тоба дан, эцунна тӀехь къахьоьгур ду вай. Цхьа а шеко яц, ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхоьллина хиларе кху дуьнен чохь а, вайгара ледарлонаш йуьйлуш долуш а. ХӀора бани Адам, эцу Адам бер вай хӀора а шегара къа дала тарлуш ву-кх, шегара къа долуш ву-кх иза, делахь а, эцу къа долуш болчарна юкъахь гӀолехь берш, тобанаш деш, шайгара ледарло яьллехь, хӀетте а сиха АллахӀ Далла тӀебоьрзуш, эцу АллахӀ Деле гечдар доьхуш, тобанаш деш, уьш гӀолехь берш бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дела вайгара хӀун лаьаш ву те, бусалба вежарий, аьлча, сийлахь волу АллахӀ Дела вай цхьа бахьана хӀоттийна, вай декъал дан лаьаш ву иза. Сийлахь волу АллахӀ Дела вай ша дерриш а ялсамане чу даха лаьаш ву-кх. Ша вукху кхеттарг воцург, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, шен уммат ша дерриге ялсамане чу гӀур ду шуна, ша вукху кхеттарг воцург аьлча, сахьабаша хаьттира: Делан Элча, вукху кхеттарг мила ву те аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена муьтӀахь хилларг иза ялсамане чу гӀур ву-кх, шена Ӏеса хилларг ву-кх юху кхеттарг аьлла. Сийлахь волу АллахӀ Дела вайгара хӀун лаьаш ву, бусалба вежарий? والله يريد أن يتوب عليكم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех боху-кх, ша лаьаш ву-кх шуьгана къинош гечдан, шуьгара тоба къобалдан лаьаш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай кхоьллинарг воллушехь, да-м а, массо а ма вай латтош воллушехь, хӀетте а шена Ӏеса хиллашехь, стигланаш, лаьттанаш кхоьллина ша цхьаъ хилла волуш волу паччахь ша воллушехь, хӀетте а АллахӀ Дела къинхетаме ву-кх вайца, бусалба вежарий. والله يريد أن يتوب عليكم. Ша ву-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьоьгара тоба къобалдан лаьаш ву ша, хьан къинош гечдан лаьаш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, нагахь санна АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу массо а Ӏесалла, массо а вон хӀума, массо а шариӀат, бусалба дин ца догӀуш хила долуш долу хӀума, массо а ирча хӀума, массо а вон хӀума нагахь санна вай Ӏаддитахь, эцу АллахӀ Далла вайгара лаьаш хила долуш долу хӀума кхочушдо-кх вай. Эцу АллахӀ Далла лаьа-кх ша магийтина хила долуш долу хӀума леладарий, ша ца магийтина хила долуш долу хӀума вай Ӏаддитарий. ХӀетте а вайгара ледарло яьлча, вай тоба дичхьанний, шен гечдар дехчхьанний, ша шуьгара тоба къобалде долуш ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано боху цундела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах вуьйцу цо шен эмкалца тӀехь шен малар а, шен молуш хила долуш долу хи а, шен даа хӀума а, шен ӀиндагӀана, ша воккхавеллачу хенахь ӀиндагӀана дӀатухуш хила йолуш йолу шен цӀока а йолуш, массо а шен эмкал тӀехь а йолуш, цхьа гӀаман аненах дехьавала везаш ву иза, эцу новкъахь цхьа а хи хир долуш дац цунна, я орца вала стаг хир волуш вац цунна, эцу новкъахь я садаӀа ӀиндагӀ хир долуш дац цунна. Эцу дехьавала везаш волуш, шен цхьана гӀуллакхана сецна, эцу аренгахь цхьана гӀуллакхана сецчу минотехь, и эмкал я а яйна, и къа а хаьхкина, яда а яда, и эмкал хьавеччи, дӀавеччи кара а ца йина, ша билггал лийр вуй хиъна, и цхьаьна дӀа а тевжина, и цхьаьна гӀайгӀане хила хьаьхь, хӀо меттехь кхелхи-кх ша бохуш, ма чӀогӀа дог диллина хила деза со, ма чӀогӀа дог доьхна хир ду цуьнан. ХӀораммо шена сурт хӀоттийча, хьагаллелла хила хӀума дуй те кху дуьнен чохь? Аса бӀаьрзавелла ша Ӏаш волуш, ша наб озийна хиллера цунна, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Наб озийна цхьана юха цхьа хан яьллачу хенахь, цхьана гӀовгӀано самаваьккхира иза. Самаваьккхинчу хенахь кхунна эмкал шен тӀехь, шен молуш хила долуш долу хи, массо а ма шен тӀехь долуш, хӀокхунна эмкал хьуна тӀе а хӀоьттина Ӏаш яра боху. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كيف تجدون فرحه؟» Шен сахьабашка боху цо: «Эцу стеган моццул самукъадаьлла хир ду аьлла хета шуна?» Вукхара элира: «عظيما يا رسول الله», Делан Элча, ма чӀогӀа самукъадаьлла хир ду сан, ма воккхавийна хир ву иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Эцу стага дукха тӀех чӀогӀа хазахетта, хьалаиккхина элира цо: „Ай сан Дела, хьо сан лай ву-кх со, хьан Дела ву-кх“, аьлла, ша тӀех хазахетарна кхелоцур вац иза, мотт хьалха а иккхина, иштта аьлла хиллера цо». Цундела боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и АллахӀ Дела шена Ӏеса хила волуш волу шен лай а, тоба а дина, дохко а ваьлла, шена тӀевирзича, эцу стагел а, эмкал карийна хила волуш волу эцу стагел а чӀогӀа хазахеташ ма ву АллахӀ Дела. Ма боккхина хетам бу, вай бусалба вежарий, АллахӀ Дела вайгара тоба къобалдеш хилар. Ма боккхина хетам бу АллахӀ Дела вай шена тӀедирзича вайна гечдеш хилар. Цхьамма дуьйцу, цхьа неӀ дӀайиллира, цхьана хӀусаме неӀ дӀайиллинчу цу чуьра бер ара яккхийтира, бер делха а доьлхуш, мохь хьоькхуш ара яккхира, нанас ара а яккхина, юха неӀ дӀа а чӀехха дӀакъевлира. И неӀ дӀакъевлинчу хенахь, и неӀ дӀаелла гӀоьртира иза, неӀ дӀачӀеххира. Юха нанас мохь туьйхира, дӀагӀо, хьайна луучу гечун гучура вала аьлла, ша араваьккхина, шен юха ма вола аьлла мохь бича, и жима кӀант велха а воьлхуш, жима гена велира иза. Делахь а, и хьа тӀелоцур ву. И хьа чу вуьтур ву, цуьнан ваха меттиг яц, цуьнан тӀелаца меттиг яц, цуьнан къинхетам бан цхьа а вац цуьнан. Юхане хьаьвзина юха веара иза цхьа хан яьллачу хенахь. Юха веанчу хенахь неӀ туьйхира цо, неӀ чӀехнера. Юха хӀетте а тӀаккха иза неӀаре дӀа ца вахара иза, шен нана ма ю цуьнан эцу чохь. Иза нана шен неӀ хьайоьллур юй хаьа цунна, муха маца еллахь а. И нана шен къинхетаме юй хаьа цунна, шен къахетар дуй хаьа цунна, цундела иза неӀаре а, шен тӀера цхьа бедарх а яьккхина, шен корта кӀел а йиллина, иза неӀаре дӀавижира и жима кӀант. Цхьа хан яьллачу хенахь нанас неӀ хьайиллича, и шен кӀант, жима кӀант иза неӀарехь вижина Ӏаш наб кхетарира. И ненан дог кӀадделира, иза нанас са тӀекхетта марвеллира иза. Цо элира цуьнга: «Ай сан кӀант, ша ма элира хьоьга, ша ма элира хьоьга, шена Ӏеса ма хилахьара хьо. Шех ваьлла хьо стенга гӀур вара, шех ваьлла хьо стенга гӀур вара, хьо хьа тӀелоцур ву. ولا تحملني بمعصيتك لي على خلاف ما جبلت عليه من الرحمة بك». Эцу АллахӀ Дала хьох къинхетам барца кхоьллина ма ю ша, шена ца лаьаш хила долуш долу хӀума ма дайтахьара ахь шех, хьо чов ма вайтахьара ахь, шена Ӏеса хилла. وإرادتي لك الخير, иштта хьуна дика лаьаш АллахӀ Дала кхоьллина ша хилча, иштта аьлла, цул тӀаьхьа и шен доьзал марвоьллина, цу батанаш яьккхина, чу вигира цо. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу ненал а къинхетаме ву-кх сийлахь волу АллахӀ Дела вайх. Ма боккха къинхетам бу-кх АллахӀ Дела вайца. Ай бусалба вежарий, والله يريد أن يتوب عليكم. АллахӀ Дела ву-кх шуьгара тоба къобалдан лууш. И АллахӀ Дела ву-кх шу шена тӀедерза лаьаш ву-кх и АллахӀ Дела. Бахьана хӀун ду те цуьнан, АллахӀ Дала эцу тобанга вай сутара хӀунда до те аьлча, эцу тоба дарехь дуьне, эхарт вайна долу дела. Эцу АллахӀ Дела гечдарехь дуьне, эхарт вайна хин долу дела. Цул тӀаьхьа вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга, вай Ӏалашдар доьхуш вайн кхерам тосу Цо, нагахь санна вай тоба ца дахь, вай зуламхой хир ду боху Цо. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху-кх, ша тоба ца деш верг, Ӏесаллех вуха ца воьрзуш верг, я Ӏесалла Ӏаддитине дита хьожуш волчуьнга, уьш зуламхой бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала вай сутара до, ай бусалба вежарий, тоба даре. Цо боху: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Шега тоба ца до те цара? Шега гечдар ца доьху те цара? Ша гечдеш верг ма вара, ша къинхетам беш верг ма вара, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, цхьа а шеко йоцуш, хӀокху дуьнен чохь а вайх цхьа а вац-кх вайга ледарло ялаза. Шега гӀалат далаза цхьа а вац вайх. Делахь цхьаболчара олу, шегахь цхьа а даккхий къинош дац, ша цӀена ву, ша дог цӀена ву олу. Амма хьо хьаьжча, ахь таллам бича, цо денахь хӀун аьлла хьаьжча, цо бӀаьрг мича кховдийна, мича хьаьжна хьаьжча, цо куьг мича кховдийна хьаьжча, цо хӀун дийцина хьаьжча, хьуна караво и стаг АллахӀ Делан оьгӀазлон кӀелахь лаьтташ. АллахӀ Дела оьгӀазвахча массо а хӀума даьлла карадо хьуна цуьнгара. Вай замангахь болуш болчу бусалбачу нехан хьоле вай хьаьжча, бусалба вежарий, вайна карабо-кх дукхах берш, вайх дукхах берш вуно даккхий къинош юкъаэцар ду-кх вай. Оцу къиношех ду шуна, ша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатангахь рияъ леладар, иштта куралла хилар, ша-шех тамаш беш хилар, шеца хьагӀ хилар, нахаца цабезам хилар, харцдерг олуш хилар, харц тоьшалла деш хилар, питанаш буттуш хилар, гӀийбат деш хилар, мотт-эладита лелош хилар, ӀегӀош хилар, ямартло еш хилар, нехан даьхни хьарам долчу агӀор лечкъош дууш хилар, процент лелош хилар, зина лелош хилар, АллахӀ Дала шега хьажа хьарам дина хила долуш долчуьнга хьожуш хилар, оцу АллахӀ Дала шега ладогӀа хьарам динчуьнга ладугӀуш хилар, АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу хьакъаш кхочушдарехь ледарло еш хилар, ламазаш дарций а, иштта ницкъ кхочуш валахь, хьайн аьтто балахь хьаьжцӀа вахарций а, иштта шайн аьтто балахь закат ца даларций а, иштта мархин баттахь шен могушалла йоллушехь хӀеттий а, и мархин бутт ца кхабарций а, оцу мархин баттахь марха дохадарций а, иштта шен да-нанна Ӏеса хиларций а, гергарлонаш хедадарций а, лулахошца вон хиларций а, царна сатемаш барций а. Уьш кхин а дуккха а ду-кх уьш, бусалба вежарий, вай шен хьалаш дала дезаш. И дерриш а белхаш Ӏад ца дитахь, вай ийман дузур долуш дац шуна. И белхаш Ӏад дитахь, цхьа а шеко йоцуш, дуьнен чохь ирсе дахар хир ду вай, АллахӀ Дела шайна реза хиллачарах, АллахӀ Дала шен малайкашна юкъахь хьестинчарах, шеца дозалла динчарах хир ду вай. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала шайна гечдинчарах хир ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и вай дагана дина хила долуш долу и къинош ша дерриш а Ӏадди тавфикъ лойла вайна, ийман лойла вайна. Цундела, бусалба вежарий, цхьа а шеко йоцуш, важиб ду-кх вайна АллахӀ Деле даиманна гечдар доьхуш хилар. Даиманна АллахӀ Деле гечдар доьхуш, Ӏуьйренций, суьйренций тобанаш деш, АллахӀ Деле тоба къобалде бохуш, оцу АллахӀ Далла хьалха хьестадала ма чӀогӀа хьакъ ду-кх вай. Ма дукха къинош ду вайна тӀехь, оцу къиношца АллахӀ Далла хьалха ма жоьпехь нислур дац вай. Ма орца вала дагахь хир вац вайна АллахӀ Дела воцург. ХӀун ду те бахьана, хӀун ду те аьлчи, фитнаш дукха хилар ду-кх. АллахӀ Дела, оцу АллахӀ Делан некъа хьо дӀахьовзош хила долуш долу фитнаш дукха хилар ду хьуна. Нехан даг чуьра АллахӀ Дела везар, АллахӀ Делах кхерар дӀадалар ду хьуна. Делах кхоьруш хила болуш болу нах кӀезиг хилар ду-кх. Ийманаш гӀелдалар ду-кх, делахь хьекъал долуш верг мила ву те аьлчи, من بادر إلى التوبة والاستغفار. Хьекъал долуш верг мила ву те аьлчи, ша тобанга сихо йинарг ву-кх. Тобанга сихо йинарг ву, тоба динарг ву и сихонца, АллахӀ Деле шена гечдар дехнарг ву-кх. Цхьа а дуьнен чохь ирс дац шуна, бусалба вежарий, хьо мичча дикане кхаьчнехь а, нагахь санна АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг хьан нисъелла яцахь, хьо мел чӀогӀа а ахь, иштта-вуьшта аьлла ахь ойланаш яхь а, и хӀума ша дерриге хьуна дезарг хьоьга дӀакхачахь а, и ирс дац хьуна, и дакъазалла ю хьуна, нагахь санна хьуний а, хьо кхоьллина хила волуш волу АллахӀний юккъехь йолуш йолу юкъаметтиг галъяьллехь а, хьан ирс дац хьуна, хьол дакъаза ваьлла стаг вац хьуна, хьол декъаза, хьол ирс долуш стаг вац хьуна. Амма оцу АллахӀ Делаца йолуш йолу хьан юкъаметтиг дӀанисъеллехь а, хьо кхаллам йоцуш виснехь а, хьо мала хи доцуш виснехь а, хӀетте а хьол ирс долуш стаг вац хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Делан гергара стаг хьо волу дела. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Ай, ийман диллина нах! Массара а, массара а оцу АллахӀ Деле тоба делаш, шега тоба делаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна шега тоба а дина, шега гечдар дехахь, ша шу къинош гечдийр ду шуна, шуьгара тоба къобалдийр ду шуна. Нагахь санна шега тоба деш, гечдар доьхуш шу даиманна хилахь, шу декъала хилчарах хир ду шуна, ирс хилчарах хир ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, мел хан ялалц гӀопал хила дохку вай? Мел лела дохку вай, вай лаамаш хьалха а баьккхина, бусалба дин букъа тӀехьа а тесна? Валар ма ду вайна тӀехь хӀоьттина лелаш. Мичча хенахь вала тарлуш ву шуна вай хӀора а, хӀара зама муха зама ю хьуна аьлчи, цхьана замангахь къан валлалц вехаш хиллехь а, хӀокху замангахь аьчкаш дукха долуш, кхидолу хӀума дукха долуш, валар бахьанаш дукха долуш зама ю хӀара. Цуьнан совнаха тӀехь хӀара замангахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ала ма аьлла, валарш дукха хир ду, чӀогӀа дукха хир ду царна юкъахь валарш. Цхьа а шеко яц, вайн гинарг ду-кх иза хьалха, дуккха хан йо жимма хьалха, стаг велча сец ма дийлара вай. Тахана стаг велча цхьа а сец волуш, шек волуш ма вац вай. Валарш даьржина вайна юккъехь. Цундела хьайн жималлех ма тешалахь, хьайгахь болуш болу ницкъех ма тешалахь, хьайга долу хьолех ма тешалахь, цхьа а шеко йоцуш, вайн ца моьттучу цӀеххьана оцу валаро лоцур долуш ду шуна. ХӀай бусалба вежарий, хӀара еза хан хиларе терра, оцу АллахӀ Деле тоба дан деза нагахь санна маларх кхеташ хьо валахь. ТӀадам била безахь тахана, хӀунда аьлча хӀара къамел можа юха ца хаза тарло хьуна, я юха рузбане ван хьан аьтто ца хила тарло хьуна, хьо кхалха тарло хьуна. ХӀун хир ду хаьа шуна ма дац, цхьанне а ца хаьа шуна вайн хӀун хир ду. «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا». Цхьана а дегӀан ца хаьа ша кхана хӀун лелор ду. «وما تدري نفس بأي أرض تموت». Цхьана а дегӀан ца хаьа ша мича хьолехь, мича меттехь, муьлха латтахь кхалхар ву. АллахӀ Дела шегахь ду боху Ӏилма. И къайле АллахӀ Делехь ю, цундела мичча хенахь а юьхь тӀай долуш, оцу АллахӀ Деле дӀадаха шовкъе долуш, кийча хила дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Тоба дан деза вай, АллахӀ Делан дин тӀе деза деза вай. Дела реза воцуш хила долуш долу хӀоранне а ма хаьа, шегахь хӀун ледарло ю. ХӀоранне а ма хаьа, ша лелош хила долуш долу къа къа дуй, хӀунда аьлча оцу даго цуьнан жоп луш ма ду вайн элчано ма-аллара. Оцу даго цуьнан жоп луш ду, ша лелош хила долуш долу даго хоуьйту, диканиг далахь хоуьйту, вониг далахь хоуьйту. Цундела шайн къайлен шайгахь а йити, шайна а юккъехь йолуш, АллахӀ Далла а юккъехь йолуш йолу юкъаметтиг нисъяй, тоба а дай. Тахана тӀадам била я, оцу мархи баттана кечам бар хир ду вайна. АллахӀ Дела реза вала хир ду вайна, тоба дийр ду вай, иншааллахӀ. Сийлахь волуш волу АллахӀ Дала баккъала тобанаш деш, Ӏуьйренашца, суьйренашца шега гечдар доьхуш, шен сужуде эгна, шега хьесталуш, шега ялсамане йоьхуш, шега къинхетам боьхуш, массо а ша реза воцуш хила долуш долу хӀума шех цӀанбелла а болуш, шен гергара хила болуш болу нахах, оцу шен цӀена хила болуш болу лайшах дойла-кх вай. Мел даккхий къинош ахь летийнехь а, ай сан бусалба ваша, ай сан бусалба йиша, вай арахь ладугӀуш болчаьрга, мел доккха ахь латийнехь а, АллахӀ Дела хьуна гечдеш ву хьуна. Мел дукха къинош ахь летийнехь а, АллахӀ Дела хьуна гечдеш ву хьуна, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Нагахь санна доггах ахь тоба динехь, доггах хьо дохко а ваьллехь, юха вай ойла а йоцуш АллахӀ Дела хьаста а велла, цуьнга хьайн тоба динехь, цуьнга хьайн гечдар дехнехь, цхьа а хьайна тӀехь къа доцуш санна АллахӀ Дала цӀанвеш ву хьо. Цуьлла дика боху хӀун бу те? Ма кӀеда-мерза ву АллахӀ Дела вайца. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела вайца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху-кх: цхьаболчарна моьтту суна Дала гечдийр дац, ас дукха къинош летийна, ас дукха Ӏесамаш лелийна, олий, цхьаболчара олуш вайн юкъахь ишттанаш хуьлу, и гуч ца даккхар, и ойланаш еш хила тарло, церан хьокъехь сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху хаьий вайна? «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дӀаалалахьний, ай сан лайш, шен лайш дӀаала боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ай сан лайш, шайн къинош, дуккха шайн догӀмашна зуламаш дина хила болуш болу къинош дарца, ша реза воцуш хила долуш долу хӀумаш леладарца, къинош летийна хила болуш болу шен лайш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга: «لا تقنطوا من رحمة الله». Шен къинхетамах цхьаммо дог ма диллалашний. Шен къинхетамах цхьаммо дог ма диллалашний. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Баккъала массо а къинош гечдеш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «إنه هو الغفور الرحيم». Баккъала ша гечдеш ву, ша къинхетам беш ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга, бусалба вежарий. Вай кийча дуй тоба дан? Вай дегӀан ламаш Ӏадбита кийча дуй вай? АллахӀ Делан дин тӀедеза кийча дуй вай? Вайний АллахӀ Далла юкъахь йолу юкъаметтиг нисъян кийча дуй те вай? Цундела тобанаш делашний, тоба муха дан деза те аьлча, АллахӀ Дала пурба латта тӀедогӀучу рузбангахь, хутбангахь дуьйцур ду вай, эццехь тоба а дийр ду вай, доггах вовшах къинтӀера а девлла, АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу цхьа а хӀума ца дан хьовсуш, АллахӀ Дела реза волу хӀума вайн цхьа а хӀума ца лелош, баккъала Делан гергара нах хила хьовсур ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла-кх вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.